Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu hamdan hamidin. Wa nashkuruhu syukran syakirin. Wa nusalli wa nusallim alal mab'usi rahmatan lil alamin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Khairi khalqi ajma'in. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du, hadratul muhtaramin, para alim, para masyayikh, para asatidz, sadhâjâ tokoh masyarakat, para guru ngajhi. Wabil khusus Ustadz Ali Yanto, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kèng kadhâ' obâ ghi, masih padâ jemor pon ghellâ' ghulâ nèka. Napa kèng ghulâ ghi' corona, ma' jemor ghi', manjeng abâ ghi. Nang è adâ' nèka. Sampèyan nyaman cellep, ghulâ sè jemor pon ghellâ'. Nèka. Jhâ' pas èjemmo tokoh masyarakat sadhâjâ sè ta' bisa nyebbhut asmaèpon tong per sèttong, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ ta'zimi. Wabil khusus keluarga besar Bapak Leli sè ngonjhâng ghulâ bi' sampèyan, sè berbahagia, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bahagia semoga karowet polè mon Pak Jauhari nèka. Pon ri'-bâri' mola masih pon nèka sè rowet ghânèka. Ngonjhâng ghulâ bi' sampèyan dhâggi'. Sè sangat berbahagia kedua mempelai sè ampon lastarè'è akdun nikah è arè Sennèn, Mas Leo Fernando dan Mbak Mei Nur Lailiyah, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mon nèka cè' bahagiana mon nèka. Can rèng Madhurâ ghâruwa, malaratan aghâbây kompoy, nyamanan aghâbây ana', ta' ghi? Ah, pangalaman sè ongghu berarti. Mon aghâbây kompoy malarat lagi, ruwet. Mon aghâbây ana', insyaallah ghâmpang. Nyaman padâ. Jam'iyatul Hadrah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè lengkap bi' korè'en masè. Nèka paket hemat nèka. Saè ngonjhâng nèka sekali dayung dua pulau èko. Hadrah bi' korè'en, sè hemat nèka, SL nèka, paket hemat. Saè. MC polè ghi, Jan. Sia. Enjâ' ra, pas sèttong. La pacè' modâl lagi la. Oh, dobel. Oh, sia, dobel. Mon berkat padâ, padâ lagi. Lakon ruwetan berkat padâ. Para rabu, para undangan, bhâlâ tangghâ, tan-tarètan, bhâghus cemma' otabâ jhâu. Masè bâdâ dâri Madhurâ masè nèka. Ghi bâdâ, alhamdulillah. Apa longghu Pak Leli nèka. Sadhâjâna, moghâ-moghâ ngaollè kaberkatanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya mujibas sa'ilin. Langkong dhimèn ngèrèng kaulâ sè ajunan ta' sen-busen mojhi sokkor sè bânnya' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna di tengah kondisi pandemi ka'dinto ghulâ bi' sampèyan èkarsa sareng Allah along-polong aghin-pangghin è sèttong acara sè langkong molja, ènggi ka'dinto menghadiri walimatul urus sè èpabâdâ sareng Bapa' Leli sakalowarga. Moghâ-moghâ ka'dinto sadhâjâ dhâddhi amal ibadah ghulâ bi' sampèyan, dhâddhi ghânjhârân ghulâ bi' sampèyan, karna ponapa? Ghulâ bi' sampèyan adhingghâl kaparduwân è compo' bâng-sèbâng, bi-lebbi sè jhâu sè dâri Madhurâ ka'dinto parlo ngadirraghi acara walimah, ka'dinto moghâ-moghâ setiap langkana èghânjhâr sarengngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya mujibas sa'ilin. Sartosèpon ngèrèng jhughân ta' loppa atorraghi jhughân shalawat bân salam dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân pangarep moghâ-moghâ kaulâ sadhâjâ ngaollè syafa'atul uzma dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya mujibas sa'ilin. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Walimah ka'dinto sè èpabâdâ sareng Pa' Leli ka'dinto mènangka ibadah sè luar biasa mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala bân Ghustè Kanjeng Nabi. Bahkan dhâbu beliau, "Idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfad din." Manabi sèttong kabulâ akabin sacara syariat akadhi ka'dinto, faqad istakmala nisfad din, maka samporna saparo aghâmana. Nèka sè mator Ghustè Kanjeng Nabi. Ceng-lanceng nèka pon abhâjâng, apowasa Ramadan, azakat, mon parlo bânnya' pèssè entar ka haji. Nèka ghi' saparo aghâmana. Ta' ghenna' ghi'. Bânnè can ghulâ nèka, can Kanjeng Nabi. Ghi' ta' ghenna' saparo. Dâ'remma cara maghenna' saparo ghi' akabin. Pelengkap akabin. Bayangkan, akabin ka'dinto saparo daripada kepentingan agama. Bâdâ sè ceng-lanceng nèka. Adhu, ma' bânnya' èko. Saparo aghâmana. Dinah makè la cè' bhâjâng ibadah, ghi' saparo. Kala ka pa'-bapa' rè sè ta' patè bhâjâng rè. Tapè poy ana', adhu. Ana' apa polana? Sabâb ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi lambâ' nèka. Orèng-orèng sè ta' patè andi' mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, manabi orèng kaya ka'dinto abhâjâng, ghulâ abhâjâng kèya. Manabi orèng kaya ka'dinto apowasa, ghulâ apowasa kèya. Tapè sèttong ghulâ sè ta' bisa. Orèng kaya nèka azakat, orèng kaya nèka asadhâka, ghulâ ta' andi' sè èkasadhâka'a. Ta' bisa, ghulâ ta' bisa ngèmbangè." Orèng lambâ' kan sanèka mon sahabat nèka. Sè èkarebbhu' ghânjhârân. Sè èkabâ lomba fastabiqul khairat, ghânjhârân. Padâ bi' rèng samangkèn ghi, pèssè malolo ta' ghi. Kerlè ta' molaè dâri compo'na. Manabi dhimèn bhunten, mon ta' padâ ghânjhârânna, nèka ngadus ka Kanjeng Nabi. "Ta' padâ, ya Rasulullah. Ghulâ rèng kaya bisa asadhâka, rèng kaya bisa azakat, ghulâ rèng mèskèn ta' bisa asadhâka. Dâ'remma cara ngèmbangè kaulâ nèka ka rèng kaya ghânèka?" Maka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Inna likulli tasbihatin shadaqah." Allah aberri' kaghâmpangan ka bâ'na, saongghuna setiap tasbih sedekah, wa fi takbiratin shadaqah, bân atakbir sedekah, atahlil bân sedekah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, kassa' tahlil. Maka pas èkoca' bid'ah tahlil ghânèka, dâ'remma ghânèka. Ma' bâdâ tahlilan bid'ah. Sedekah. Tahlil ghânèka sedekah. Bahkan ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa fi kulli bid'atin, wa fi kulli bud'atin shadaqah." Bahkan di dalam akompola bân bi' binèna. Nga' pangantan anyar dhâggi' nèka sedekah. Dhu, ma' cora' sedekah malolo marèn rè. Lepas bhâjâng sedekah. Lè', sedekah. Sedekah. Bhâjâng, Mas. Adâ' biayana jiyâ, Mas. Sedekah tanpa pengeluaran jiyâ. Mon rèng kaya kan makalowar pèssè sè sedekah. Mon dhâggi' nèka Mas nèka, Mas Leo nèka. Ya. Insyaallah mon pittong kalè sedekah dhâggi' kan. Sia-sia ghellâ' rè pengalaman berarti, ya. "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah," bân è dalam èkompola bâ'na jiyâ sedekah, jiyâ. Oh, sapa nèka takarejjhât nèka? Masa ayati ahaduna syahwatahu. Masa dâteng ka rèng binè' kalabân nyambi syahwat ghânèka sedekah, ya Rasulullah, ghânjhârân nèka. Jhâ' rèng urusan ghânèka ghânjhârân ta' ghi. Makè ta' èberri' ghânjhârân, jhâ' lako-lako malolo. Ta' ghi, Pa' ghi? Sia, ngalaman ghi, ko. Bhender, jhâ' padâ bi' ghulâ ghânèka. Ta' osa berri' ghânjhârân, jhâ' lako-lako malolo. Dhu alako napa ta' ghi? Polè pas pandemi lockdown ta' ghi. Ba, apa lockdown ghi? Lockdown malolo, bro. La pas positif rapa dhâggi' jiyâ rè marèna. Mon èparèksa, bro. Bânnè negatif, ya, positif pas. Bânnè corona, nah, kan, nèka. Ta' menstruasi, Pak, kan. Ècapo' lockdown, kan, nèka. Nah, serot, kan. Ti, mulai mangkèn menggalakkan kembali sedekah, ghi, Pak Bapak nèka, ghi. Jhâ' kaloppaè, Pak. Odi'in polè sedekah ghânèka. Kadhâng Pak Bapak nèka pon abit ta' sedekah. Pak menga' dhâggi' ibu-ibuna, Pak, ka compo'na. "Lè', sedekah, Lè'." "Apa sedekah, Ji? Apa sè èkasedekah?" "Wah, can ustad, wah. Apolong ko' bi' bân dhâggi' sedekah, ko'." Sia. Kan bâdâ ollèna pangajiân dhâggi'. Yâ, ojhân polè, Ustad, loh, menggalakkan sedekah, èko. Atanya sahabat, "Masa, ya Rasulullah, ada dâteng rèng binè', apompol bi' rèng binè' ghânèka ghânjhârân?" "Ara'aitum law wada'aha fi haramin?" Dâ' remma pendapat bâ'ân, mon din bâ'ân jârèya èsabâ' neng bhârâng sè haram? Èkowa. Mon la zina bân bârâmma? Adhu, ghi' dhusa, ya Rasulullah, dhusa rajâ. Dhusa rajâ. Lambâ' nèka, è jhâman Bani Isra'il, bâdâ ulama neng Bani Isra'il nèka, èbâdâ neng è mihrabbhâ, ta' toron, bhunten. Sanapa? 60 taon. Sèyang apasa, malem èbâdâ. Bâjângaghi. Padâ bi' rèng kanto ghi, ta' kalowaran 60 taon. Innalillah ghânèka. Ghânèka 60 taon, sèyang apasa, malem èbâdâ. È sèttong bâkto kalowar dâri compo'na, melihat pemandangan di luar, ma' indah di luaran rè. Akhèr pas toron para rabu, kalabân abhâkta sango roti. Toron-toron dâri ghunong, dâri kennengnganna ghânèka, dâri mihrabbhâ kalowar, pas tapangghi bi' rèng binè'. Èghudhâ bi' rèng binè', ta' kellar kaghudhâ'ânna. Akhirnya apa yang terjadi? Terjadilah perzinahan. Azina nèka. 60 taon ta' kalowar. Pas nemmo rèng binè'. Apa? Merrè ghânèka, Mas. Mèra solusi kaangghuy sè halal nèka akabin nèka. Kaangghuy ghânèka, menyiasati ghânèka sè haram ghânèka. Akhirnya terjadi perzinahan. Timbul penyesalan di rahib ka'dinto. Allah, kok ma' terjatuh zina. Jangankan zina, "Wala taqrabuz zina innahu kana fahisya wa sa'a sabila." Semma' bi' ka zina nèka ta' ollè. Can rèng kottha, bro, car-pacaran, bro. Ta' ollè kassa'. Jhâ' mangkèn èrestowè bi' pa' bapa'na bu-ibu nèka. Adhu, mon ta' paju, mon tadâ' sè nyambi, gengsi. Ta' paju. Mon paju, èbi-sambi kassa' ka bârâ' ka tèmor. Wah, sang ana' èsambi anu, èko. Aro polisi, lu èkojuwâghi. Polisi, polisi, ko. Padahal ghi' ta' ètemmo cè' bâdâ remma. Èbi-sambi, èollèyaghi. Bâgi nyamana èbersehataghi, bânnè malaèkat. Ghi insyaallah ghânèka, Pak. Semma' bi' ta' ollè, "Wala taqrabuz zina," jangan kau dekati zina, "innahu kana fahisya." Karena zina ghânèka kan songghuna perbuatan keji, perbuatan jhubâ', dhusa. "Wa sa'a sabila," bân jhâlân sè rosak, mon andi' ana' rosak ghi. Maksodda, cara abelli'na ta' ollè dibelli. Eppa'na kèna. Dâ' remma ghi, ghi wali hakim ghânèka, sultan ghânèka sè makabin. Ghi pas makabin dhibi', ta' essa kassa' parkabinna, rosak ghi. Mèlana bâ' jhubâ'na jhâlân. Nèka si rahib nèka ta' kellar, menyesal, "Ya Allah, ma' jatuh zina dân kaulâ, ya Allah." Kemudian di tengah perjalanan nèka, roti sè èdhâ'âr pa'-reppa'na lapar, penyesalan, abâli ka mihrab, todus ka Allah. Todus polè sè abâli ka Allah, akhèrra nyarè tempat èbâdâ'ân laèn. È tengnga parjhâlânan ka'dinto, pa'-reppa'na lapar, adhâ'âr pas bâreng mènta. Anyo'ona dhâ'ârân, sanajjhân sakonè' bhâi. Ternyata dhâ'ârân kèna burung èdhâ'âr èparèngaghi. Bi' si rahib ka'dinto èparèngaghi. Ampon sobung omor rahib, sobung omor, matè. Napa yang terjadi di dalam kematiannya ka'dinto para rabu? Èbâdâna 60 taon, sèyang apasa malem èbâdâ ka'dissa', gara-gara sèttong kalè azina, obus lobâr ghânjhârânna. Mèlana, "Faqad istakmala nisfad din." Orèng sè akabin ka'dinto samporna saparo aghâmana. Kenapa-napa? Ketika azina, obus èbâdâna. Jhâ' ngambuwâghi ajjhina sampèyan. Jhâ' ngambuwâghi pasana. Lobâr. Tamaso' si rahib ka'dinto. Ketika ètèmbhâng bi' Allah, ghânjhârânna 60 taon èbâdâ. Kalabân dhusana zina sakalèyan, berrâ'ân dhusana zina. Mangkana urusan aghâma èbâdâ nèka. Kabin nèka. Kemudian para rabu, bi' Allah, karena andi' amal sèttong amal sè luar biasa, asadhâka, pa'-reppa'na dhibi' lapar. Ghi' sempat mèkkèr orèng laèn, andi' rahmat, andi' bellas, andi' nèser ka rèng mèskèn, èbâghi rotina, pas ètèmbhâng ghânjhârânna roti, sareng dhusana sè malobâr ghânjhârânna 60 taon, ternyata para rabu, berrâ'ân ghânjhârânna roti sè èkasadhâka ghânèka. Kan ghenna' mangkèn nèka, bâdâ berkat, bâdâ dhâ'ârân palèng dhâggi' nèka. Ghenna' nèka, èbâdâ paghi' bâdâ sadhâkana. Wuh, luar biasa pahalanya. Berarti luar biasa, para rabu. "Ara'aitum," dâ' remma mon din bâ'na jiyâ èsabâ' bhârâng sè haram, ca'èpon Kanjeng Nabi ka rèng-orèng ghânèka. Duh, dhusa rajâ. Kan dhusa ghellâ', kan? Dhusa rajâ, ya Rasulullah. Mèlana nikah nèka, an-nikahu, ca'èpon ghellâ', "Min sunnati, faman raghiba an sunnati, falaisa minni." Sampè' bi' Kanjeng Nabi èatorraghi, jhâ' nikah nèka sang sunnah, sang lalampan, manabi orèng ta' noro' sang lalampan, "Faman raghiba an sunnati, falaisa minni." Bânnè tang golongan nèko. Bâjângaghi, noro' golonganna sèra, pas. Cèng-lancèng, rè. Golonganna sapa, jhi, jhi? Jhâ' ngoca' maghi bhâjjhrângnga salawat, jhi, dur kejeddur ghellâ', jhi, dur, jhi. Akabin kadhâ' mon terro. Yâ, ko golonganna Kanjeng Nabi. Nyarè pas marèna, nyarè. Jhâ' ghundur majeddur-jeddur malolo jârèya. Yâ, mon rèya kan dhâggi' asadhâka, mesti akabin Mas Leo, rè. Apa nya' asadhâka, Mas Leo? La sèyang malem ta' apa-apa asadhâka, la bânnè pasa'an, rè. Ta' osa ngantos arè. Sa Jum'at, Kemmis, Senin, ta' osa, la bâtak, la. Ila sedekah aja. Niat sedekah sih. Ittiba Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duh, luar biasa. Apa boleh bae du'aaghi dhâggi' bâreng bânnya' nèka, masya Allah. Masya Allah, luar biasa. Karena ka'dinto ibadah para rabu. Nèka bhuto api', nèka bhuto seddheng nèka. Nah? Masih anu. Tambâi sakonè' ghi'. Karena ka'dinto ibadah para rabu, maka è dâlem Al-Qur'an èator sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' ayat sè mangator tentang pernikahan ka'dinto. Tamaso' è antarana para rabu, nèka ka rèng lakè' kadhâ'. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Ini pesan indah, Mas Leo, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlakukan rèng binè' nèka kalabân saè, ta' ghi? Lamon bâdâ rèng binè' kantos sèttong hal sè ta' èkasennengngè, misal. Bâdâ kalakowan sè abâ' ta' senneng, misal. Maka ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, boleh jadi yang tidak kamu suka itu Allah berikan kebaikan yang banyak. Khairan katsira, èpon. Bânnè aib ghânèka, sokkorè pon, sè pentèng sabbhâri. Manabi para rabu onèng sala sèttong madzhabul arba', imam madzhab sè empa', asmana Imam Malik bin Anas. Ka'issa' abâna Pa' Anas nyamana. Pa' Anas ghi. È bâkto beliau ka'dinto ghi' remaja, beliau ka'dinto orèng sè bhujeng ngajhi, orèng soleh. Abâna ka'dinto Malik bin Munir, salah satu penulis, napa, mushaf è jhâman Sayyidina Utsman. Dhâddhi beliau cè' keturunan rèng-rèng mapan. Pa' Anas ka'dinto è bâkto makabin pasra ka abâna. Manabi rèng dhimèn kan bânnè nga' kadhi mangkèn nyarè dhibi' ta' ghi. Lèbât chattingan, mau temmo neng WA kadhâng. Kadhâng HP, napa? Lap salep, tatemmo. Manabi dhimèn bhunten, pasra ka rèng seppona. Sabâb urusan jhudhu ghellâ', can ghellâ' ibadah nèka. Èangghuy saterrossa. Nèka mator ka abâna, "Bâ, ghulâ terro arajiyâ, nyarèaghi raji, nyarèaghi binè." Ènyarèaghi bi' abâna, nyamana Aliyah. Seorang perempuan yang salihah, ahli ibadah, senneng ka èlmo. Nèka padâ ta' onèng, padâ ta' onèng. Ro-moro ampon èpakabin sareng abâna ka'dinto. Ampon èpakabin. Yang ghellâ' malam pertama sedekah ghânèka, pon. Malam sedekah ghânèka. Asedekah Pa' Malik, anu, Pa' Anas ghânèka. Ternyata napa para rabu? Rajina ka'dinto, ya sè anyama Aliyah ka'dinto. È dâlem bâdânna bâdâ sè cacat, para rabu. Karena cacat, akhèrra ngala' ka nafsu toron, syahwatnya toron. Duh, ma' nyarèaghi binè nga' rèya ko' bi' abâ. Apakah abâ ta' bisa mèlè sang binè sè raddhin, misalkan? Sè nga' Syahrini, misalkan. Masa ta' bisa? Ta' tao bhidhâna mana cantik, mana jelek. Nyorot akhèr para rabu. Keinginan syahwat yang menggebu dari awal karena terro asadhâka ghellâ' ditahan. Karena bâdâ sè ta' kacocokèn. Bâdâ cirina neng bâdânna. Apa abâ sala mèlè ka engko' rè? Akhèr para rabu, karena Aliyah ka'dinto perempuan yang solehah, onèng kèya. Apa ngrasa jhâ' abâna? Iyâ, engko' jhâ' rèng bâdâ kakorangan nga' rèya. Akhèrra para rabu, ta' pas langsung mènta, "Mas, sedekah, Mas, sedekah." Bhunten. Kan orèng paham ngajhi Al-Qur'an, alim, allamah. Pas maos Al-Qur'an sè ghellâ', "Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an "Wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Èkowa, èpaènga' bi' ngajhi. Imam Anas paham, "Abuh, arè ma' nyinggung engko' arè kè, kowa. Arè kè ghun samar, kè ghun ta' ngajhâk engko' arè. Wa asyiruhunna bil ma'ruf, perlakukan perempuan itu dengan baik, mon la binèna kalakonè kalabân bhâghus." Apa ini ghânèka? Mon ta' padâ bi' tatangghâ, bi' Syahrini, misalkan, dempol, dâ' remma sè padâ bi' Syahrini. Mon sajjhâ ngabâdhi tatangghâ, kan kadhâng sanèka kadhâng. Rumput tetangga lebih ranum dari depan rumah kita, wah, sia. Langkong ngabâdhi rumput tatangghâ. Bahkan jhâ' pon ka Sidogiri nèka, kabânnya'an rèng lakè' nèka jhâ' lakar kasennengnganna mon bâdâ è rèng laèn nèka, wah. Ta' onèng bâ' bhendher nèka. Èngghi, bâ' bhendher ghi. Mon ngabâdhi rèng laèn pas senneng ghi. Anapa ma' ghânèka? Ternyata jhâ' nga' ghânèka, jhâ' èpancèng bi' sètan mon ka binèna ta' senneng, mon ka binèna laèn pas senneng. Anapa polè mon binè ibadah? Ghânjhârân. Nyèddhing, padâ bi' nyèddhing Hajar Aswad, abu. Mon ngola jin, padâ bi' ngola jin Ka'bah. Kan ta' osa ka Mekkah, nè. Ka'bah bâdâ è dâlem roma. Nah, nèka para rabu. Enga', Pa' Anas ka'dinto. Perlakukan perempuan dengan baik. Jika ada sesuatu yang tidak engkau sukai, boleh jadi yang engkau tidak sukai itu Allah berikan kebaikan yang banyak. Enga' ka dhâbuna Allah, enga' nèka langsung taghi para rabu, langsung pas èsodâkoè bi' Imam, bi' Pa' Anas nèka. Ampon para rabu, èjâ-kajâ. Sanaossa binè nèka bâdâ cirina, bâdâ kakoranganna, èjâ-kajâ. Arè sè halal, arè sè ollè, arè sè dhâddhi ibadah, moghâ engko' èlakonè, èjâ-kajâ. Kajâ, akhèrra para rabu, ampon kalakowanna bâdâ parènta dâri rajâ kaangghuy perrang jihad fi sabilillah, termasuk Pa' Anas ka'dinto. Ampon aperrang, engko' matoro'a, iyâ, engko' èpanggil, bâdâ panggilan perrang fi sabilillah, engko' matoro'a, mon bân hamil ngandung dhâddhi sang ana' bâgi rè katoronan, tolong pangajhiyaghi, yâ, pangajhiyaghi. Èdina'aghi pèssè, yâ pèssè rèya, ghuna'aghi kaangghuy sarat, sang ana' rèya panyarèyaghi èlmo, dhâddhiyaghi orèng sè saleh. Èngghi, Abah, èngghi, ngèrèng ampon manabi ajunan ajihad, ghulâ ajâgâ ana' ghulâ bi' empèyan nèka. Akhèr berangkat, para rabu. Sampè' perjalanan ghânèka, para rabu, berkisar belasan tahun nèka ta' onèng. Bahkan dikira nèka pon, Pa' Anas nèka pon sobung omor. Sampè' pon ta' èrep-arep bi' keluargana. Ana' nèka pon lahir. Ènyamaè Malik. Èpangajhi, èpangajhi, èpangajhi. Ternyata luar biasa, para rabu. Dâri ngajhi ka'dinto, omor ghi' ta' polowan taon, ghi' ta' 10 taon nèka pon apal Al-Qur'an. Bahkan ketika 14 taon nèka pon neng è Masjid Madinah ka'dinto, beliau pon molang bân rèng-orèng ka'dinto. Orèng alèm-alèm, termasuk è antara Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, bahkan 1300 ka'dinto, morèdda Imam Malik ghi' kana' ka'dinto, pon dhâddhi orèng alèm kabbhi. Bâjângaghi Imam Syafi'i kassa' morèdda, Imam Syafi'i, sè ètoro' ghulâ bi' sampèyan kassa'. Kassa' morèdda, santrèna. Ampon palèman Imam Malik, para rabu, ta' langsung ka compo'na, palèman ketika lastarè perrang sekitar 11 atau 12 tahun ka'dinto dâri perrang, palèman ka masjid, mendapati bâdâ orèng ètoro' orèng pangajiân kassa'. Luar biasa. Ampon noro' ngajhi. Pa' Anas ka'dinto palèman. Noro' ngajhi, ternyata pasèra sè molang? Pottrana Malik bin Anas. Padahal omor ghânèka omor 14 taon kèya. Omor 14 taon. Pon dhâddhi ghuru besar è Madinah. Santrèna pon èbuwân. Ampon, jhâ' ana'na sapa rèya ma' lèm-alèm ghâllu. Ghi' ta' onèng. Jhâ' pottrana. Akhèrra ètoro', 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 ternyata seperjalanan dengan compo'na Pa' Anas ka'dinto. Abbhu, ma' mangara sang roma rè, jhâlân na'-kana' rè. Maso' ka dâlem compo'na, maso' ka dâlem compo'na, ternyata èbukka', ketika èbukka' bhender. Ternyata sè bukka' adalah Aliyah, rajina Pa' Anas, ternyata andi' ana' Malik ghellâ' sè ngajhâr neng è masjid kassa'. Napa hikmana para rabu? Sesuatu yang tidak disukai di awal oleh Pa' Anas ghellâ', karena bâdâ sè ciri' è dâlem bâtèna rajina ka'dinto. Ternyata jhânjhina Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fihi khairan katsira," bânnya' kabhâghusân sè èsadhiyâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana misalkan para rabu andi' binè cerèmè misalkan, ghi. Terutama Mas Leo dhâggi' mon sè rè la pengalaman kabbhi Mas Leo la. Ghânèka, arè kebaikan yang banyak mungkin. Sanèka bhâi pon, ghi. Palèng bhunten bisa èghâghu-ghâghu, ghi. Aghâghu-ghâghu sèra, mon ta' ghânèka. Jhâ' sè halal ghânèka, ta' ghi. Dhâggi' andi' ana', ana' bi' ghânèka. Ollèna bi' sèra, ghi ollèna bi' ghânèka. Mon bi' rèng laèn, haram dhâggi'. Dhusa, dhusa. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbaiki hubungan dengan istri, maka insya Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana kabhâghusân sè bânnya' dâri Allah Subhanahu. Nèka jaminan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kaangghuy rèng binè' para rabu, Mbak Laili nèka ghâmpang sowarghâna rèng binè' ka'dinto. Bâdâ empa' ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza shallatil mar'u khamsaha," jâgâ bhâjângnga sè lèma bâkto, jâgâ. Bhâjâng è compo', saè, ajamaah è masjid, saè, jâgâ. "Wa shoma syahraha," jâgâ powasana Ramadan, makè ta' pasa Senin Kemis. Napa polè pasa Senin Kemis lagi. Pon Ramadan bhâi pon jâgâ ghânèka pon, pas samporna. Mon haid ghântè'èn. Dhâggi' pon haid pas, alhamdulillah, haid ta' pasa. Bâ ghântè'èn, ghântè'èn, è lowar ghânèka. "Wa shoma syahraha, wa hassanat farjaha," jâgâ kemaluannya, jâgâ muru'ahnya, jâgâ napa? Harga dirinya. Jhâ' matorosan rèng lakè'. Kemudian, "Wa atha'at zaujaha," taat ka lakèna. Selama ta' nyoro maksiat, taat wajib ka lakèna. Ghânèka pon can Kanjeng Nabi, pèlè pon sowarghâ, mèlè sowarghâ neng kamma bhâi. Apolong bi' Kanjeng Nabi saè, ka sowarghâ Firdaus saè, ngèrèng karè mèlè. Nèka ghun rèng binè'. Saè, ghâmpang sowarghâna Mbak Laili, empa' ghânèka. Jâgâ bhâjângnga, jâgâ powasa Ramadanna, jâgâ kehormatannya, sè terakhir, jâgâ ketaatannya kepada suaminya, maka insyaallah sowarghâ ghâmpang èsarè. Nèka mon rèng binè' ghâmpang. Sè berrâ' nèka kaulâ bi' sampèyan lagi. Berrâ' bi' sampèyan. Jâgâ bagaimana mengarahkan rèng binè' ka'dinto dhâddhi orèng sè ahli bhâjâng. Moghâ-moghâ bâdâna papangghiyân è sèyang samangkèn ka'dinto kaulâ bi' sampèyan èsèrèma rahmat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètoronè ojhân ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi-lebbi pangantan sè anyar ka'dinto ngèrèng du'aaghi, akadhi du'ana Ghustè Kanjeng Nabi, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair wa razaqakuma taqwa wa adama taufiqahuma bi syafaati Rasulillah wa bi asraril Fatihah." A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Saka'dinto para rabu, sakadâr ponapa sè bisa èatorraghi, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè barokah manfaat, bisa èamallaghi bi-lebbi bhâdhân kaulâ dhibi', mandhârân bisa èamallaghina. Moghâ-moghâ pangantan sè ghellâ' dhâddhiyâghin pangantan sè sakinah mawaddah warahmah, èparèngana bhâjrâ dhunnya akhèrat, manabi katoron bân katoron sè sholihin sholihat. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Anyo'on sapora sadhâjâ kacangkolang kalopotan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.